kuj zoo dua thiab nws kuj ho plig dua thiab. Muaj lub ntawd thiab. Tsis muaj dab tsi thiab ces muaj lo lus tsaug xwb es txhob xav li cas, los no ces pom nej xwb ces zoo siab. Ces muab lub cawv no ces lub yog peb sawv daws ua kev zoo siab sib ntsib. Thawj zaug na. Yog lus Hmoob hais tias yog peb sib teem ces twb tsis haum thiab lawm. Tsis khwv rau kuv tsis txhav koj tiam sis ncaj thiab peb ncaj. Koj los ntshe hmo ntawd koj cas xav tias tsov tom saud yog leej twg coj tshwm lub hauv, web los xav tias tsov tom hauv los leej twg coj tshwm los tsis paub kuv thiab ne, twb piav na. Yog sales xwb. Muaj ho los koj nim thuam kuv nim thuam koj li os. Koj hu li cas ne yog? Kuv hu Xeem Cas. Xeem Cas los koj nyob hauv no xwb los yog? Kuv nyob hauv no. Zoo siab tau ntsib koj na. Zoo siab yog. Yog, tau zoo tag. Ok, koj los peb tsoo lub npias no. Cov poj niam ces haus tsis tau npias ces peb ib toob npias tod los koj lub ub tod xam nam tod los. Kuv xav tias yog poj niam. Koj thaiv koj qhia kuv mam tus mus nqa los yog. Hnub no los hauv koos tsev, hnub no 38 lawm, 39. Hnov thaiv tias zoo mus tsawg lub concert los koj 38 tas li na. Twb yog nce me ntsis ib xyoos as. Qhov 215 kuv 37. 38 ntev heev los li. Ces zoo siab, zoo siab peb los koos tsev no, ces los pom koos tsev no zoo nkauj kawg na, zoo nkauj thiab loj thiab. Los hais peb Hmoob no ces muab thwm tias Koos Loos yeej yog ib tug muaj hwj chim thiab muaj nyiaj muaj txiaj thiab los hais muaj nyiaj muaj txiaj koj tias Koos Loos kuj yog ua kuv nyuj pob phawv. Koj tias muaj nyiaj muaj txiaj no ces tsam ib tug tias kuv twb muaj tshaj li ces kuv. Ces koj tau pes tsawg caum phav thiaj tas koj cas? Pheej yig xwb. Lawv thaj naj qab lawv paub kuv tag. Cov npeej na, lawv paub kuv txhua. 30 tawm xwb. 30 tawm xwb. Qhov av no ne, av no yog 5000 xwb. Twb yog hnub no nej tuaj vas thiv nej tsis pom nej tuaj tsib nqi lawm. Vas cas tau mas xuv mas kuv tsis nyob tsev os, mas xuv vas thiv kuv thiaj nyob, rau qhov vas cas tau mas xuv mas lawv tuaj tsib nqi ces kuv khiav lawm. Khiav tas li tsawg poj niam thiab cov laus nyob ces tuaj tsib nqi kuv tsis nyob ces poj ntxoog tas. Tab sis nws tsis tau tas sis mas nws muab rau lwm as thiv, vas xaum vas thiv kuv los nyob. Kuv tsis nco qab npe hu cas no ne. Txawm tsab nws kuv zoo no tiag. Kuv xav tias ua kiag li peb mus cog los peb ua tua sab ua tsib kiag, ua tsib kiag los tias txog zaum sib ntsib xwb yog sib ntsib xwb ces ua li. Ua xya. Ua ntej kiag yog. Kuv xav tias peb sawv daws tsib paj kiag xwb. Sawv daws peb saib, nej tsis los pas tas, tsis los pas tas thaum kuv tseem khov. Koj cov no ne, Xeem Cas, Yaj Pov, Txawj Tsab Yaj Pov Xeem Cas. Kuv mas xyov tiag, thaum lawv hu tsis tau kuv loos no los noog npe tas ib lub hauv rooj cawv no mas kuv noog txog kaum ntawm lwm. Tiag, tas lawv hu tsis tau kuv loos, tus ntej kuv teem kawg thiab tab sis muab npe ntawd kuv cia li mus phim lub npe. Ua neeg nyob mas ua neeg nyob tas lawv tsis xaiv npe tis los yeej ntawd, koj tis lub npe pob tsuas ces koj txawm cia li tawv, koj tis lub npe tias muaj txawj nyiaj ces koj txawm cia li muaj nyiaj na. Txoj kuv loo ua mov los kuv yeej tsis tau kuv loo. Ces kuv lawv meej nrhiav, tab sis ua mov los kuv lub npe kuv hais lus sib qhaib nplaig na. Kuj tsis tshua nyiam sib nplaig tiag. Lawv tom koj a. Kuv tab mam koj hais tias peb ib txhia mas kaus loos hu peb, sis peb ib txhia kuv hais tias peb mas peb muab kaus loos txhom, txhom qus xwb, peb yog lawv tshwm plaws kaus loos tib tas li. Kuv tshwm plaws xwb, kuv tsis paub li, kuv tsis paub li. Nyob nyob, kuv tshwm plaws xwb, kuv tsis hu kaus loos li. Pab mas sib ntsib puag tim Milwaukee, Michigan, nyob twg tshwm ntawd. Nyob nyob zoo mas kuv tshwm plaws. Tus tij laug no muaj nkaus li me muaj tus txiv Billy ne, dab hais rau kuv ne, muaj li thoob na. Tej no los kuv hais tsis pom. Los tau ze kiag no kuv paub tias kuv yog tiag lauj. Me kwv koj los tom qab pab kuv ib lub sab. Tau mas, kuv tso nws kuv mus thiab. Nej nyob. Kuv tho nkhaus ib zaug xwb tsis nkhaus zaug lawm. Leej twg tus pib lub hauv paus rooj qab no kuv tias cov phooj ywg mas suav tias wb yog tus tswv yam. Niam tij, koj twb tias koj mus yam qab tshwm koj thiab. Ces nyob no zaum no zaum no zaum no, zaum no tseem phooj ywg coob yog paub koj. Peb nyob qhov pem thiaj los ze mas. Yog tias tij laug lub pab tij laug pab, koj tsis hu los, koj tsis hu los tsu muag tuaj las. Tsu muag muab los qaug rau los. Niam tij, txhob hais li Mes Kas mas. Koj lub tsev nyob qhov twg, thiab puas muaj twg mus zov, tsis muaj kuv mam tib twg mus zov. Ua tau tiav thiab. Peb los hauv hlob Thaiv tsev na. Cov no cov los Mes Kas teb los tib co lawv xa, lawv muab kuv nqa Mes Kas teb los xwb. Hlob Thaiv, koj twb haus meej lawv tau haus las. Cas koj tsis cia peb saj yog? Hlob Thaiv, koj taw tes tias hwj twg hwj qab tshaj plaws thiab. Hwj me me koj los? Double. Hlob Thaiv, hwj no qab tshaj plaws. Double blue los, double black xwb tsis yog. Double black, double blue thiaj yog. Tab sis mas tsis muaj lub double blue. Lub no lub blue xwb. Lub ko mas, lub ko haus tas mas koj. Muaj ib lub double blue tab sis mas tsis pom lub, tsis laib lub double blue. Nej cov muaj faj ib lub King Louis peb phav kuv siv kiag qab cas. No peb los hlob Thaiv tsev. Au, leej twg tseem siv qaug pem no na? Tij laug no mas. Tij muaj koob. Ub, yog no ces cia li los qaug ntej li lawm yog no na. Txog hlob Thaiv tsev na. Hlob Thaiv, txog tsev, tab no mas txog tsev mov, tsev pw. Ua tias hmo no koj nrog hlob Thaiv pw ib hmos no. Yog hlob Thaiv muaj ib hoob tos phib xej ib yam li koj thiab os tib txawj. Hlob Thaiv muaj hlo rau tib txawj hmo no yog. Tab sis tib txawj hlob Thaiv tsis pub ua dab tsi hauv no li os, tsuas pw. Tab sis txhob ua neeg. Yog hlob Thaiv ua no muaj neeg tuaj pw nyob no ntsia pom poj niam tuaj nrauv ces khiav lawm xwb yog. Es yus pom nraud, tej thaum kuv paub thaum twg hlob Thaiv coj hluas nkauj pw no ces yog yus lias los nraud los ces hlob Thaiv dhia qhov no ntag. Puas yog dab laug? Tswv yim zoo tiag tiag cov lawm. Lawv tau zoo tshaj. Zoo tshaj tiam sis mas nws qhov, Hmoob mas nws kas tias qhov style na, qhov style txawv koj qhov na. Tiam sis koj lub no mas koj style mas koj ntsuab cov teeb no, lub teeb ntawm no lub dev laij hais kiag li os. Tej no koj pheej yig kuam suav suav xwb koj thaib Amelikas. Kuv coj cov night club peb mus night club. Tsaus los xwb yog peb muab tes nkaj txho cov los peb qheb phem peb thaij khaub ncaws xwb. Kuv ua night club tau. Straight joint. Ho paub tsheb me ntsis vaj xwb ho. Hlob Thaiv, koj puas kiam tub los tab nraum no thiab? Peb ua npaj tab sis thaum twg ho qaug ces xau no. Tib qho nws npaj tsis tau mas yog peb tau hu nws xwb, peb hu nws npaj tau kawg, peb tau hu nws xwb. Surprise, peb los xwb surprise xwb. Tab sis hlob Thaiv ces kuv tij laug no pw qaug los pw los yog tug no, peb haum ntev los thiab los? Ntev los, peb haum ntev tas os. Koj los, kuv los txog teb chaws kuv twb tsis tau pom lub qhov cub no, koj lub no ces koj mus kawm los ntawd. Qhov cub ntawd Suav teb los. Teb chaws Meskas twb muaj ntawd. Koj tuaj txog teb chaws Meskas koj tsis tau tuaj, thawj zaug txog tsis qhib qhov koj ntag. Tuaj txog ces kuv los ua peb hnub xwb. Peb hnub. Tab sis mas hnub no tsis tau tuaj, tsis tau tu li. Muaj lub xum qab ces thiab. Peb yog 5000 npaj os. Peb 5000 npaj rau niag Meskas pab mas li 6000 nrau no. Lub no yog lub nkus cua, nkus cua, 200, 200. Peb yig xwb, peb yig rau nej. Ua ntej rau poj niam ntawd yus sib ceg sib ceg sib ceg, yus muab rau qhov peb lwm. Ua ib zaug neeg, ua ib zaug neeg xwb yog tau tsum ua no thiaj tsis yog. Koj ua kuv nrauj kiag koj no, nrauj kuv nrauj, kuv lawv nrauj rau hauv tsev xwb. Poj niam mas ua no rau poj niam, poj niam zoo siab. Poj niam mas yog qhov li zov khoom na, zov khoom na, zov cuab yeej cuab tam na. Nej tsis paub txog tias qhov twg yog muaj yuav pluag. Cov hoob no lawv tu nej khaj tas li os. Cov hoob no nej khaj tas no los? Ntsa pliag pliag no yog, muaj qhov xwm no tsis tu yog. Lub no, lub no, lub yuav cov no ces no tas lawm. No yog cov uas nws pauv tsis dab tsi. Hlob Thaiv coj koj mus saib hlob Thaiv Hmoob hais dab neeg mas. Hlob Thaiv koj Hmoob hais dab neeg coj hlob mus hlob Thaiv. Pw qhov no mas zoo siab. Peb saib hlob Thaiv Hmoob hais dab neeg na. Tsis tau hais li os, tuaj txog Meskas tsis tau hais li os. Hais kiag zaj Meskas no, koj pw ntag. Hais dab neeg thiab pw ntawd tsi thiab. Hoob kaw dab neeg na. Kaw dab neeg no. No ces hu nkauj ces ntsia to xwb no. Thaum nkag tau pab kab sai cab ntsej muag. Kuv yeej pom tau li ntawd, saib koj, kuv yeej pom tau tias hnub koj los teb chaws Amelikas txog tam sim no koj twb tsis khoom ib pliag li kuv paub. Sab zoo siab tshaj. Pab kab laug sab tias cas maj los luaj. Hlob Thaiv ntaus ntaus mus na, pab kab laug sab nrog qhov twg los na. Pab kab laug sab sim no ya nws tej twg los paub. Ua tau tsev pab kab laug sab tias peb chaw nyob thiab. Pab kab laug sab tsis them nyiaj av tsis them nyiaj fais fab li. Nyob li. Nyob li. Koj kuj yog tias Cov teeb saum no yog cov teeb zoo nkauj kawg, teeb tsaus siab, koj ntsib tuaj txog hlob thaiv los yog tias ib Kaus Loos tsev. Cov phooj ywg txhob txog hlob thaiv, leej twg los hlob thaiv tau hav txhua txhua na. Yog tos kuv lub tsev no kuv tsis tshua muaj rooj tog, thov txim os. Lawv tias koj tsev, koj tsev muaj rooj tog. Yog phooj ywg tuaj saib kuv mas twb coj xiam qab tuaj nyias caij nyuam laub, caij nyuam laub muaj chaw zaum tas na. Tsis tas ntshe tog, ces kuv pheej na thwm tog na. Ho cov tuaj muaj tes muaj taw nej no mas tuaj mas tsawg tsawg zaum xwb mas tuaj txog ib zaug. Ho cov uas lawv caij laub tuaj mas cov ntau, tuaj txog ces lawv zaum lawv rog, koj tsis tau tsis muaj chaw zaum lawv zaum tog. Na thwm no ua tsaug rau lawv. Cov neeg tsis tshua puv pua thiab los phooj ywg rau yus thiab los yog? Ib txhia tsis tshua puv pua ces cov no thiaj na thwm yus xwb. Ho cov puv pua mas tuaj txog mas lawv qhaib tes na. Lawv lawm lawv tsis nrog yus tham. Muab cov rau hauv txhaum thiab, txhaum thiab. Tuaj txog hlob Kaus Loos tsev na, peb yuav tsis yees sab nraud tab sis peb los txog saum no peb coob coob no peb los sib nyeem rau no cov phooj ywg sawv daws saib. Ntxhais, yog koj zoo nkauj phim zoo nkauj cov ntxhais Hmoob teb chaws Amelikas kiag thiab na, tseem Hmoob Amelikas zoo nkauj thiab los. No yog ib tug dab laug Hmoob Vaj na, dab laug. Dab laug koj Koj los teb chaws Amelikas los yog? Kuv lub npe hauv yam li hu nkauj ntawd lawv paub no. Nyob Xeev Pos yog? Ntsib tus dab laug hu pem lub zos Minnesota. Xeev Minnesota. Tus no nyob Minnesota, tus no nyob Xeev Pos. Minneapolis thiab, muaj Minneapolis thiab Saint Paul. Kuv ntsib ob tug, tus no dab laug, tom tej no niam dab laug, tom nej. Zoo siab, zoo siab, zoo siab rau los saib hlob thaiv thiab kuj los pom neb ua dab laug niam dab laug, hais niam dab laug ntej txoj moo thiaj pab yog. Koj tsis hais no ces zoo txoj moo tsis tshua pab. Ces zoo siab plaws ntsib neb no. Ces peb nyob teb chaws peb yog Hmoob yam. Koj twb kawm, ces koj twb kawm tiav, kawm tiav yam li university ntawd college. Neb Amelikas, ua txog nov Amelikas tej neb. Txhob keej, thaum twg nrog cov neeg keej keej hais ces kuv tsis hais os. Kuv nrog cov neeg tsis tshua keej hais kom kuv keej tshaj ces kuv mam hais. Zoo kawg no, zoo siab tau sib ntsib na. Ces koj lub npe hu cas no? Kuv Xeem Cas, Xeem Cas, Xeem Cas Hmoob Lauj. Kab xwb tau ho ntias tau ua li. Ib pliag kuv mam tso koj tus Facebook los. Txawj tsav mus tom yog nqa koj lub thoob dej lawm. Thoob dej 20 li tau pem tsev. Koj los chav noj mov chav no xwb na. Lub neej hos ces mas mov Ib pliag kuv xav tias ib xyoo tau tsaus zog ne. Mas kuv li hais lus Hmoob xwb. Tab sis cov Amelikas kuv muab ntaus ntau tus na. Qhov yus coj poj niam mas thiaj ntaus, tsis coj poj niam tsis ntaus. Excuse me, yuav kov poj niam mis na. Nrig rau koj kov kuv poj niam mis mas. Kuv poj niam nyiaj txiag xav tau koj kov kuv poj niam mis mas qas nrig rau ntag. Mas foo nra. Thaum twg tus excuse me, excuse me xwb na. Ntaus tsis txhaum na, Amelikas na. Ntaus lawm. Kuv twb nag hmo hais kuv poj niam pim thiab ces happy thiab los. Ntaus lawm. Koj tsis muaj pim as. Ntsib kiag yus mas lawv tias nice to meet you no xwb yog. Ntsib kiag yus poj niam mas tias happy no yog. Koj paub peb lub xeev Minnesota lawv hais tias, lawv tias Minnesota no ces ib co lawv tsis paub cov li mas Minnesota no na. Minnesota, mas Minnesota. Koj txog pem zos Minnesota. Ntaus lawm. Kuv tus niam tij tias ntawd, mas no yuav pom kaus loo ntau me muas thiab. Koj tsis noj hmo na, tawv mus cas tawv mas. Kuv tuaj txog tim nej mas nej ua nej lub xwm tuaj kuv twb ua nej hais los nej tuaj nej tsis kuv hais pom. Koj twb tsis coj mus tim nej zos na. Mas no nej tsis muaj sponsor, nej nrhiav nej tus sponsor puas los me? Nrhiav nej tus sponsor los me? Ua li nyob npab los ua yus hais xwb puas yog nej ua kom peb tso nej los ua dab tsi? Lub npias tag kuv haus, yuav tshaj kom haus paj iab na, paj iab na, paj iab. Peb yuav ua phim nej cov Hmoob Minnesota thiab Hmoob California na. Tsis muaj nplua na. Tsis muaj leej twg haib tshaj leej twg na. Peb ua tso na. Peb haus, hais ncaj peb haus tej leeg xwb na. Hais yog peb haus txaus txaus nyiam. Qhov cov niag npaj laij tias nej puas haus tau dua? Nej muaj cov niag me me aiv luaj yuav pum no haus tib pas tib pas yog. Npaj laij zoo haus, tsis muaj zog thiab, zoo haus. Ho peb cov niag me plog no mas nws ho loj zog lawm, muaj zog me ntsis, iab me ntsis lawm. Nws puas zoo li peb muab piv rau cov hluas nkauj pheej pheej yig.